Bahaya, amen kau nak pakai salah kembali. Iya. Oke, pas lawan petugas tu, nah, pecah sikil. Kali tu. Batu. Naik no. Iya, rokok no. Lama. Anggota saya datang semua. Anggota saya datang. BB. Ada CCTV-nyo. Iya, ada CCTV. Nah. Iya, ada. Ada sini, ini, Pak. Hah? Kenapa apa ni? Ya. Jingok sini, mata kau. Nah, ni. Oh, bang, dia tak apa. Boleh. Ini nama alias Wak Pet. Balik mana? Lewat. Ini mana, eh? Siapa? Tanggal 12, Pak. Bulan? Bulan 12 juga. Bulan 12 juga? Tahun? 1986. Wah, sudah. Hah? Sungai Lais. Sungai Lais, eh? Sungai Batang, eh? Sungai Lais, Sungai Batang. Itu cak mano kau? Ini. Ini baru sampai kantor. Bobol itu. Ya, langsung kita balik dulu. Oke. Kau umur berapa? Ambil mobil dulu. Apa? Nah, kau bagian apa? Ya. Apa? Balik ngambek ya? Apa yang kau ambek? Tas ini. Apa? Tas. Tas ini ya? Rewang kau? Apa? Kupe. Kupe. Jadi, berapa kali kau sudah aku jambret? Apa? Maling dulu itu, tas kapal kata ku. Oh, berapa kali kau masuk itu? Apa? Tadi lah. Apa isi tas itu? Duit berapa? 200 berapa? Tadi kan telepon tadi. Hasil buat apa? Tadi kolpa tadi telepon. Hai, tolong ikut jalan. Hasil kamu mana? Apa yo? Pantesan di sekolah aku terus ini protokol. Emangnya? Kak Kevin terus.